MC ကညီကိုမောင်နှမတွေနဲ့ဒီတပတ်မှာပြန်လဲဆုံတွေ့ခွင့်ရလို့ဖျားရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုအထူးပဲချီးမွမ်းပါတယ်။လိုက်စထရိမ်ကနေပါဝင်ကြတဲ့ညီကိုမောင်နှမအားလုံးနဲ့အတူအသင်းသူအသင်းသားများမလေးရှားရှိကြတဲ့ညီကိုမောင်နှမများအားလုံးကပတ်နေရာအရေးကညီကိုမောင်နှမတွေကြီးအစီအစဉ်မှာပါဝင်ကြတဲ့သူအားလုံးလေးအထူးပဲကြိုးစားပါတယ်ဆိုတာကိုရှင်းဥစွာဖြင့်ဖျားရဲ့နာမတော်အားဖြင့်အားလုံးကိုကြိုးစားခြင်းပါတယ
ထိုပြီးနိုင်ဖြစ်ဖူးသောအစာခေါင်းပါခြင်းမှတပါနောက်တစ်ပတ်အစာခေါင်းပါခြင်းရှိပြန်သည့်ဖြစ်၍ဤသက်သည့်ဖိလိပ္ပိမင်းကြီးအဘိမလက်နေရာဂေရာမြို့သို့သွား၏ထာဝရဘုရားသည်လည်းသူအားထင်ရှားပြီးသင်သည်အဲဂုတုပြည်သို့မသွားနှင့်ငါပြောလက်တန့်သောပြည်၌နေလော့ယခုဤပြည်၌တဲခိုး၍နေလော့သင်ဘက်မှငါနေ၍ကောင်းကြီးပေးမည်အကြောင်းမူကားသင်နှင့်သင်၏အမျိုးနွယ်အား ဤပြည်ရှိသမျှတို့ကိုငါပေးမည်။သင်အဖအာဗြဟံအားငါချိန်ဆိုသောစကားရှိသည့်အတိုင်းငါပြုမည်။သင်အမျိုးနွယ်ကိုကောင်းငင်ကျယ်ကဲ့သို့များပြားစေမည်။သင်အမျိုးနွယ်အားလည်းဤပြည်ရှိသမျှတို့ကိုငါပေးမည်။သင်အမျိုးနွယ်အားဖြင့်လည်းလူမျိုးအပေါင်းတို့သည်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုခံရကြလိမ့်မည်။အကြောင်းမူကားအာဗြဟံသည်ငါစကားကိုနားထောင်၍ငါစီရင်မှားထားသောပြည့်ညက်တရားအမျိုးမျိုးတို့ကိုစောင့်ရှောက်သတည်းဟုမိန့်တော်မူ
အကြောင်းမူကားတဲ့အာဗြဟံဒီငါစကားကိုနားထောင်၍ငါစီရင်မှားထားသောပြည့်ညက်အမျိုးမျိုးတို့ကိုစောင့်ရှောက်တည်ဟုမိန့်တော်မူ၏တဲ့ဖျားရှင်ကဣဇက်ကိုဗာပြောလဲဆိုတော့အစာခေါင်းပါခြင်းရောက်လာတဲ့ခါမှာဣဇက်ကိုဖျားသခင်ကအာဗြဟံလက်ထက်မှာတော့လို့အစာခေါင်းပါခြင်းရောက်လာပေမဲ့အခုတော့အဲကူတူပြီးတော့မပြောင်းနဲ့ဘယ်မှာပဲနေရမလဲဆိုတော့အဲဒီဖိလိပ္ပိဂေရာမြို့မှာပဲဆက်နေ မင်းကငါဘာလို့မလဲဆိုတော့မင်းကကောင်းကြီးပေးမယ်မင်းကကျွေးမွေးမယ်မင်းကကောင်းကြီးပေးမယ်အဲ့ဒါလည်းပြီးလည်းပြီးတော့မင်းကိုကောင်းကြီးပေးုံနဲ့မကောင်းမင်းတို့ရဲ့မျိုးရိုး generation အားလုံးငါကောင်းကြီးပေးမယ်ဒါလည်းဖျားသခင်ဆက်ပြောလိုက်ဘာကြောင့်ငါကောင်းကြီးပေးမလဲဆိုရင်တဲ့အာဗြဟံအကြောင်းမူကားတဲ့အငယ်ငါးမှာပြောတယ်အကြောင်းမူကားအာဗြဟံဒီသင်အဖအာဗြဟံကငါစကားကိုနားထောင်ပြီးတော့ ငါရဲ့စီရင်ထုံးဖွဲ့တော်မူချက်ပြည့်ညက်အမျိုးမျိုးကိုစောင့်ရှောက်လို့ဖြစ်တယ်တဲ့။ဘာကြောင့်အာဗြဟံရဲ့မျိုးရိုးတွေကကောင်းကြီးရတာလဲ။အာဗြဟံအမျိုးဆိုတာဘာကြောင့်ကောင်းကြီးရတာလဲ။တချို့ကငါအာဗြဟံအမျိုးဖြစ်တဲ့ယေရှုခရစ်တော်နဲ့ဆက်ဆိုင်ရင်အာဗြဟံရဲ့အမျိုးနဲ့ဖြစ်၍ဂတိတော်အတိုင်းပဲအမွေခံရမှတည်တယ်လို့ပြောတယ်။ဒါပေမဲ့အာဗြဟံဘာလို့ကောင်းကြီးရလဲဆိုတဲ့အ
ဖျားရဲ့စကားကိုနားထောင်တယ်ဒုတိယအချက်ကဖျားသခင်ရဲ့စီရင်ထုံးဖွဲ့တော်မူချက်ပြည့်ညက်တရားအမျိုးမျိုးကိုစောင့်ရှောက်တယ်နှစ်ခုရှိတယ်ပထမတစ်ခုကတော့ရီမာလို့ခေါ်တဲ့ဖျားသခင်ရဲ့စကားဖျားစကားမှာနှစ်မျိုးရှိတယ်ဂရိဘာသာစကားမှာ logos နဲ့ရီမာလို့ခေါ်တယ် logos ဆိုတာကရေးသားထားပြီးသားစကားရီမာဆိုတာဘာလဲဖျားသခင်ဖွင့်ပြတဲ့စကားကိုအာဗြဟံရဲ့အာတာချက်ကပါလဲဆိုတော့ရီမာလို့ပြောတယ်ဖခင်ရဲ့ဖွင့်ပြရတဲ့စကားနောက်ကိုလည်းလိုက်တယ်လောဂေါ့စ်လို့ပြောတယ်ဖခင်ရဲ့ပြည့်ညက်ဖြစ်တဲ့ရေးသားထားတဲ့စီရင်ထုံးဖွဲ့တော်မူချက်ဖခင်ရဲ့ principle နောက်ကိုလည်းသူလိုက်တယ်ကျွန်တော်တို့တော်တော်များများမှာဖခင်ရဲ့ principle ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဖခင်ရဲ့ယနေ့ဖွင့်ပြတဲ့ဖခင်နှိုးစော်အတန်မရှိတဲ့အတွက်ဒီနေ့မှာကျွန်တော်တို့အခက်အခဲတွေကြုံရတယ်အချို့ကလည်းဖခင်ရဲ့နှိုးစော်တဲ့ဖွင့်ပြချက်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဖခင်ရဲ့ principle ကိုမစောင့်ရှောက်ဘူးဆယ်ဘုတ်တစ်ဖို့ပေးရမယ်လို့ပြောတယ်မစောင့်ရှောက်ဘူးစိုက်ပျိုးရင်ရိတ်သိမ်းရမယ်လို့ပြောတယ်ဒီ principle တွေကိုကျွန်တော်တို့ဟာမလိုက်နိုင်ဘူးဒါကြောင့်အာဗြဟံရဲ့မျိုးရိုးဖြစ်ရပေမဲ့အာဗြဟံကောင်းကြီးခံစားသလိုမခံစားရပါဘူးအာဗြဟံမျိုးရိုးဖြစ်ရပေမဲ့အာဗြဟံကောင်းကြီးခံစားတဲ့ blessing မျိုးမရတဲ့ generation တွေအများကြီးရှိပါတယ်အာဗြဟံမှာသားနှစ်ယောက်ရှိတယ်ဣရှမေလနဲ့ဣဇက်အဲ့လိုပြောလို့ကေတူရာနဲ့ရတဲ့သားတွေကျွန်တော်ထည့်မတွက်တော့များပါမှာဆိုလို့ဣရှမေလကိုပေးတဲ့ blessing နဲ့ဣဇက်ကိုပေးတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ blessing လုံးဝမတူဘူးအာဗြဟံသားပဲဒါပေမဲ့အာဗြဟံသားဖြစ်ပေမဲ့ဂရိတော်မတူဘူးအရေးကြီးတာကျွန်တော်တို့ကအာဗြဟံသားဖြစ်ုံနဲ့မလုံလောက်တော့ဘူးအာဗြဟံသားမှာမှဖခင်နဲ့ဘယ်လိုမျိုးဗြိဉ်ရှင်ဖွဲ့ထားလဲဘယ်လိုမျိုးဗြိဉ်ရှင်ဖွဲ့ပြီးတော့ဘယ်လိုသစ္စာဝတ်ကိုပြုထားလဲ
ပညာစကားနဲ့ဖျားရဲ့ပြည့်ညက်တော်နောက်ကိုဘယ်လိုမျိုးလုံလုံလိုက်တယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှာဖျားရဲ့ဂရီတော်တွေဖျားသခင်ရဲ့ပြည့်ညက်ချက်တွေကိုစောင့်ထိန်တဲ့အတ္တတာရှိဖို့လိုပါတယ်။ဒါကြောင့်အားလုံးကျွန်တော်သိစေချင်တယ်။အာဗြဟံမျိုးရိုးတွေဘာကြောင့်ကောင်းကြီးရလဲဆိုရင်ဖျားရဲ့စကားကိုနားထောင်လို့ဖြစ်ပါတယ်။ဖျားရဲ့စီရင်ထုံးဖွဲ့တော်မူချက်တွေကိုလိုက်နာလို့ဖြစ်ပါတယ
mah belum yo survive pun malay. Belum yo cenderu kena yang si yang dah makan ni. Di asal kong bajing wo awnye ni tu dia. Asal kong bajing lemah tadi kanjat ini. Payah tu kini cimiao cing kongji bajing tadi kanjat si le bawa apa cenderu belum yo jadi malay. Asal kong bajing kala tu ramya ramah luri yang nuga tadi kanjat aga. Ngaru asal kong bajing cung liar ngaru sesing liar ngaru tukaya udah soyin liar puban liar asal mampir mudi ne acuiri ne pihon saya me acuiri bo soyin liar ne. Eri ayah lemah apa sih de. Eri ni ya, lema loga dari biad lupa, cenderu ha, sejajar jenis, sejajar cint, warna jenis, cuy puan muda ni, Eri tema nizia malupa ni, piasa ngaku kongji pini bade sura, tadi kan jadi kan ya le buam yo, jadi lari buam yo, jauh lah buat dua, belum ada siapa beli, Abraham leter mac sakong bajin pide, Isa leter mac sakong bajin pide, Jacob leter mac sakong bajin pide, generation by generation. Desa-bi-desa, generation desa-bi-desa mah bah cungwa lezo. Di asa kongbajin petang cungwa le. Asa kongbajin cungya bime. Abraham letter mah le asa kongbajin awmingge. Isa letter mah le asa kongbajin awmingge. Yakub letter mah le asa kongbajin awmingge. Ajeji ya, kongji mengelap cete. Ajeji dah, nainan siwa jadalah mupu. Ajeji dah. Dini corona virus jom siwa ini betul nama mahu, aje cira ngapua mah payah dekhin pide kongji mingla si lasuraku piansan sebo pi bale. Kebau jen kanji setau mah cina tu cajiz jele. Kebau jen kanji setau mah. Akangen belau malu so akangen ni mah, akangen ni mah apa biola. Abang di ide tunua sati logo lekau, swingway go lekau, loja te ide. Abraham letter mah sah kong bajin ya, alon kong bah lelu biar. Hame Abraham belu cewa lezo, alon jahat de. Bukan cuma alon kong bajin sih be, tempoan mah alon jahat de, kalau mewah lalai me. Jom dia, hang apa bukan cuma alon kong bah le kalau, tapi hang ini mah alon jahat de kalau apa de. Hallelujah. Bukan cuma tu alon kong bah le kalau di, hang ini tu alon jahat de kalau siapa melu prophet juga me. Ini ada yang jom jaya, si Abraham letak mah kaum bapa muzik dia. Jojo mau bu, alon sah kaum bapa. Tapi Abraham bapa leh sro, alon jahat deh. Baru ya le, tuan asadi role lagau. Tapi teruk ke malu deh bisnes be. Tuan asadi role lagau. Bapa tu bisnes ke awam ye. Biar suai ne ngui go lagau, alon jahat deh. Bisnes awam ye. Jangan ada kau cik deh. Kebau jangan kaji nasi ne cawa. Akan ke belau malu sro, akan ke seni ne satu ma. Topi naik isat di musik itu jejui, tenye cendui. Asat yado ati nanggu jali. Tawa piadi le, kongji belom mudah pi. Tu di jiwa jui, alon season jadi dayau. Totalnya, siwa usah mian piaswa, pilih itu tuju nuaju mian jomian ni biasong jiwa i. Tujau pilih di luar di tugu newsuja i, pilih di luar di tugu. Newsujai, Abraham, ya ta izalat malle Abraham kekaluwe alon kaumbare kala jaulah. Ame eri alon kaumbare ni mabe, tenne atue ni mabe. Piat kene sekarang natau ni atue, piat sekarang natau ni atue. Kongji minglaga manifest pilar. Jau manifestation of your blessing. Tenye kongji minglari, tensha potona ku, mienjene soye. Piat kini sekarang nak tahu apa? Di lo kongbar ni kalama, alon kongbar ni kalama. Piaga tu ye blessing ko manifest lo me, tu ye glory ko manifest lo me. Belum pengsan ni manifest lo me. Kongji mingla cewa jene, siwa osa, towa nyapia jene, apa manifest lo me. Hallelujah. Di mana belum biola sro, iza ma tau ni sekarang lo jenar tu bojar. Ada balik sro, tu di cibwa jui, tu di cibwa jui. Alon season jadi dah on great world. Yo yo world tipsi dah mahu tuah great
Alonjia, Alonjia, Abraham letter got shrinking with you, Alon Yale. I mean, Isa letter jar of great world. Alon season, Chiwa Wabi, a Jan Ambian Wabi, Hallelujah. Pia, a look, Gongji Page and a Piapit. She got generation ago, Gongji Peter. ဒီနှစ်ထောင်နှစ်ဆယ်နောက်လာမယ်ဂျန်နရေရှင်းတွေကိုကောင်းကြီးပေးတာထပ်ပို့ပြီးကောင်းကြီးထပ်ပေးခြင်းတွေဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်စမစ်ဝေကေဝေါ်လက်ထက်မှာနမိတ်လက္ခဏာတွေဖြစ်တယ်။ဂျွန်ဂျီလိတ်လက်ထက်မှာနမိတ်လက္ခဏာတွေဖြစ်တယ်။ဂျွန်ဂျီလိတ်လက်ထက်မှာဗိုင်းရပ်စ်တမျိုးရောက်လာတယ်။အဲ့ဒီဗိုင်းရပ်စ်ကိုသူ့လက်ဖွားပေါ်တင်လိုက်တယ်။ဗိုင်းရပ်စ်တွ
ဖျားသခင်ပေးတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကဝမ်းနေခြင်းနဲ့ရောနှောတော့မမှုတဲ့တုတ်တန်ချမ်းထဲမှာရေးထားတယ်ဖျားသခင်ပေးတဲ့ကောင်းကြီးဒီဝမ်းနေခြင်းနဲ့မရောနှောဘူးဒါကြောင့်ကောင်းကြီးရတိုင်းဖျားသခင်ပေးတာတော့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတော့လူပေးတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာမဟုတ်ဘူးဖျားကိုအားကိုပြီးဖျားသခင်ထံကမျှော်လင့်ပြီးဖျားပေးတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဒါက
Moshe go matado pinya tiya time. Chianza go jimmy who song shout chilunga. Ninyama be a jishu payuame. Hallelujah. Bao song shawame. Naru boveri letter grega. Payam ma gere. Pinya do. Payaya logos. The logos ke principle go genorua. Limana bene. Kongji yabu to a genor myolino mayabao. Genoshima lure to domemiale. Labido su down can buare. Siai. A jury dress with down beba. Say, I wish you young can move it dress with down beba. Waging shone in it, yard, kake moody, the financial ever that be struggle lonely yard, tari, suit down beba, lupure. General suit, suit wet down baby, suit down can it do a payaya seeing tompe domuja, pinya doda, a damashine, eh? Suit down be the siaro, shakwewame. Suit down be the siagabe, painting machine the lolo, suit down be the siae, atame paya, namanyam the lolo, Yeshu and Namagabe, Takuma baro the lolo, Pitwalime, Mopu, Yeshu Namagale dineti, Adashene, Jene omani or Nangala, Mabian Lady Piapide, do ye Nama calling two at the cow, calling colo, calling Pumelupiore, colo, calling two melupiore, Yeshu be a calling two at Piatabe, call it Dugaro. Payaye seeing Tomwe or Muja, Uber, Pinyan, Nogabato, Ataino, General Atashibu, Lores Ragu, Mamezi Jamabu, Abraham Balo Gangi Yale, Payao Kolo and Mopu, Payaye seeing Tomwe or Muja die, Atashene, Isa Balo Gangi Yale, Payaye Atando, Payaye seeing Tomwe or Mu, Logosne, Remane, D Nogabadon, Logosure, Payatakin, Jetato, seeing Tomwe or Muja, Pinyato. Piaga sebo to Piame Piore, a Udi Piame Piore, Piatakina, Saipuame Piore, Saipu in Jetayame, 2 years ago, Nagam Elupiore, Tabale, Logos, Rima Bale, Piakin Dinetin, Nozorea,
ဖျားတဲ့ဒီနေ့မှာနှိုးစော်တယ်ဒီလိုမျိုးမျိုးစေ့ကျဲလိုက်ပါဒီလိုမျိုးပါဝင်လိုက်ပါဖျားနိုင်ငံတော်အတွက်ဒီလိုဆက်ကပ်ပါဒါမှမဟုတ်ဖျားသခင်ကဒီနေ့ဒီမျိုးကိုသွားပါဟိုနေရာကိုပြောင်းပါဒီနေရာမှာစိုက်ပျိုးပါဒီနေရာမှာစီးပွားလုပ်ပါဒီနေရာမှာဘစ်စနက်လုပ်ပါမသိတဲ့ခါကျရင်အသင်အထဲမှာအခြေအနေတွေကိုကြည့်ပြီးကြောက်ပြီးတော့စိတ်မချဘူးဖျားစကားနားမထောင်ရင်ဆူတောင်းခံပေမဲ
ตาอีซะกูพะยาบาเปียวเลยตูดิจี้บัวล้วยอโลซี้เซ็งจี้ดิไตอองตูแตเลียเปียวตูแตนี่บีล่ะเตียวพะยาเกคองบาเรกาละมาตูแตเสียเจนเนี่ยพะยาซี้เซ็งกูจี้ดิไตอองจวยวาเสียเจนเนี่ยพะยาเจนนี่นุกกะบะรอหน้าท้องเนี่ยยีกูมองตมะดิอ่อมาเอรี่ไผ่ตึกชิซี้เซ็งบาเสียโลเยชุนามาในโปรไฟล์บิวบีจี้ญาบาเลยฮาเลลูยาฮัททาซอยินเสียยากุละแทมาเอาบาผิดเลยอับราฮัมตาอีซะอีซะเยตายากุละแทมาจนกะบาวูจังอคันจี 30 อะไรเบลเซนก็ขอเลยอะไรก้องจีมิงลาลูกขอเลยเจ้าเจ้าหนูรู้ยังอัตตาเยรีลูรีปีเดอัตตาเยรีลูรีปีเดลูรีทั้งก็ยามมีอะไรมียากเกเรอยากได้ทั้งงาพยานเนี่ยแม่งเอาตัวไหมงาพยานนึกก็ไม่รู้นี่แหละเนี่ยอัตตาเชื่อไหมงาพยานที่เขียนสกาวน่าท้อไหมพยานที่เขียนทั้งก็ลาลาอุจาร์บาลูขอเลยจรอก้องจีมิงลาลูกขอเลยลูรีทั้งก็ลาลาจ่อแม่เนี่ยลาซาลาวิงวีลา ทีนี้ทารุเรียเมียวเนี่ยทำไมเจ้าสาวเราเปลี่ยวเลยทารุพยาทั้งงานนี่บีโร่ทารุพยาวมิมิโกซายาเจ้ามั่มมาเป็นเนี่ยทารุพยาทั้งงานนี่โกซายาเจ้ามั่มมาเป็นสิ่งนั้นลงเนี่ยทวดวายดูว่าพับเฉลยเจ้าอัดตัวดูพี่เด็ดทำไมทารุพยาโกซาบีทารุพยาวมิมิโกซายาเจ้าตีมาเด็ดดูว่าก้องจีมิงลาวขันไทยตัวดูพี่เด็ดพยาวอากูบะพยาเอ็ปรินซ์เป็นเนี่ยตัวบะพยาเอ็นนี่เล่นเนี่ยตัวบะก้องจีมิงลา During famine, dilo famine ma papiye me. You can survive. Survive piye onde magao? Aumye me. Chuewa me. Tenye kongji ya increase de piye la me. Hallelujah. Tenye pete chie ya increase de piye la me. Dajao ajao dayo abe chene tenye cheno. Tine piye ni lando day. Tua ba alu alu abe chene. Pian tua yao kaba ujian. Kanji nasan ne chau ma be. Abraham letter ne, Isaac letter ne, Jacob letter, tung yang seluar, cini tu le. Abraham letter malay, alon sah kaum bale. Isaac letter malay, asah kaum bale. Abraham letter malay, asah kaum balu, aku tu yau do, percaya tu mimau, tu mayaku, tu boleh jari dua, tengai de. Isaac letter malay, pilati menci ya, balu lai le suro, tu ya mayaku, tengai de. Abraham letter malay, mengai nama lu piu, mengai mayalu mabiu ne, umale, mengai nama lu piu, mengai mayalu mabiu ne, cini alon tu le. Eri ani biro, eri kala le biro, eri kala sesiri kala le colong Abraham kongji yare. Iza le erau colong kongji yare. Ajau, jandu ateng hau tay maba, jandu ateng hau lu maba. Macandu teng ye, pangsai muri. Kongji minglagu lu yu kare kama, wamane ne. Ngah kongji kanzaya do tu pide, ngah kongji kantai do tu pide. Abraham Sarah bau doale. Abraham and Sarah Baudouari, Isama, Rebecca, Baudouari. I mean, Piyata Kingha, Bedoma, Piyama Dodu Ye, Osao, Bedoma, Aku Makane Piyata Kingha, Alu Makane Piyata Kingha, Ala Chanaru Piyaya Gaubya Chien Piyata, Hallelujah. Ma Jansha Tapayu Chanaru Piyaya Me. Kaba Ujian Akanji, Nasane Chau, Akange, Dase. Di Jambai Ututu Pame, De Neto. Abimana mengale ngaru naik tempiu do amuga abedo ni. Tujuan dia do tu di tempi mayane amat me tenilin. Ngaru kaum boma tenti abis jauh si lembi dekahu sobima. Ildu lemayago pima do tu di sasa ati kanyam jihu. Mimi lu apaunu gu mata dari. Cita, acheni garo abis makanya ma.
အချိန်တွေကတော့အဖြတ်စည်းခံရမှာအချိန်တွေကတော့ဆုံးရှုံးမှာအမေဖြောင်းမတ်တော်သူကောင်းကြီးခံစားတော်သူကောင်းကြီးမင်္ဂလာပါတဲ့သူရဲ့ဥစ္စာကိုလူတွေကမလူရဲဘူးဘလောက်တောင်ကြောက်လဲဆိုတော့တဲ့ဘရင်ကိုယ်တိုင်ကပြည့်ညတ်ထားတယ်အဲ့ဒါပါလဲဆိုဣဇက်မရအောင်သွားမထီးနဲ့တဲ့ဣဇက်ကိုလည်းမထီးနဲ့သူမရအောင်လည်းမထီးနဲ့ထီးတဲ့သူတွေကအကုန်သိမ့်မင်းကြမယ်အတိတ်ပဲပါလဲဘိတ်သိက်ခံတဲ့သူကောင်းကြီးမင်္ဂလာရှိတဲ့သူကိုသွားမထီးနဲ့ထီးရင်အန္တရာယ်များတယ်ငါသင်ပါတိရမယ်ဟေးငါကောင်းကြီးရှိတဲ့သူငါဘိတ်သိက်ရှိတဲ့သူငါထာဝရဘုရားနဲ့တွားလာတဲ့သူငါရဲ့ဘဝမှာဘုရားပဲမျှော်လင့်တယ်ငါဘုရားနဲ့တွားရင်ငါ့ကိုဘယ်သူမှထီလို့မရဘူးငါ့ကိုထီရင်အန္တရာယ်ကြီးလိမ့်မယ်ကြောင့်တင့်ကိုလူတွေကထီရဲမှာမဟုတ်ဘူးတင့်ကိုလူတွေကထီရဲမှာမဟုတ်ဘူးတင့်ရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေကိုတင်းပိုက်ချင်တဲ့လူကတော့ဘာပြောလာလဲဆိုတော့တွားမထီနဲ့ထီရင်တေလိမ့်မယ်နော်ထီရင်တေမယ်အဲ့လောက်အထီဘုရားသခင်ဟာကြွယ်ကာတဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်တင်ကိုကိုတော့မှတင်မခွဲကာနိုင်ဘူးတင်မှာ security မရှိဘူးတင်မှာမလုံခြုံဘူးမှန်တယ်အမေဖះကဘိတ်သိက်ခံတဲ့သူဖြောင်းမတ်တဲ့သူကောင်းကြီးမင်္ဂလာခံထိုက်တဲ့သူကိုဖះအဲ့ဒီလိုကြွယ်ကာတဲ့ဖះဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်တင်စိတ်ချတင်စိတ်ချအခုလက်ရှိမလေးရှားနိုင်ငံမှာတင်နေတဲ့ကာလစိတ်ချဟာငါကောင်းကြီးရှိတဲ့သူဖြောင်းမတ်တဲ့သူဘယ်သူမှထိမှာအရေးကြီးကငါဖះနဲ့မှန်မှန်သွားမယ်အရေးကြီးကငါဖះနဲ့မှန်မှန်သွားဖះနဲ့မှန်ရင်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေတီးပွင့်ပြီးဝေစားလိုက်မယ်ယေရှုကပြောလေငါဒီမှန်တော်စပြည့်နယ်ပင်ဖြစ်တယ်သင်တို့ဒီအခက်များဖြစ်ကြတယ်ငါနဲ့တီးလင်များစွာသောအသီးကိုတီးလိုက်မယ်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေ manifest ဖြစ်ဖို့အတွက်ထင်ရှားလာဖို့အတွက်အရေးကြီးတာဖျားနဲ့မှန်အောင်လေဖျားနဲ့မှန်ရင်စိုးရင်စရာမလိုဘူးပူပန်နေစရာမလိုအခုကြည့်ကြည့်ပါဣဇက်ကမရောဘူးရောဣဇက်ကဘယ်သူမှမထီရဲဘူးထီတဲ့သူကအန္တရာယ်များတယ်နောက်ဆုံးလေအန္တရာယ်များလုံးလို့ဘုရင်ကလေဣဇက်ရတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေကိုမြင်ပြီးတော့မနာလိုတွေဖြစ်တယ်ပြီးတော့အဆက်လဲဆက်တယ်ဟာဣဇက်ကအဲ့လောက်တောင်ကောင်းကြီးရတာဣဇက်ကဖခင်ကအဲ့လောက်တောင်ချီးမြောက်တာဖခင်ကအဲ့လောက်တောင်မျက်နှာသာပေးတာနောက်ဆုံးဖိလတိမင်းကြီးကအယံရှက်လွန်းလို့ဘာလုပ်လိုက်ရလဲဆိုဣဇက်ကိုသူတို့ပြည်ကနေပြီးတော့မောင်းထုတ်လိုက်ရတယ်မောင်းထုတ်လိုက်ရတယ်ကျွန်တော်အဲ့ကျမ်းပိုက်ကလေးကိုဖတ်ကြည့်စေချင်တယ်ငွေ16ပါငွေ16ပါအဘိမလက်မင်းကလည်းတင်းဒီငါတို့ထက်တကိုးကြီးတဲ့ငါတို့ထံမှထွက်သွားတော့ဣဇက်ကိုအမိန့်ရှိသောကြောင့်ဣဇက်ဒီထုံမျိုးမှထွက်သွားပြီးလင်ဂေဒာချိုင်း၌တဲဆောက်၍နေလေ၏တဲ့ဟာဣဇက်ပြောင်းသွားပြီဣဇက်ကိုဘာလုပ်လဲနောက်ဆုံးဖယ်ခိုင်းနေသူများတင်းကိုဖယ်ခိုင်းတဲ့အခါသူများတင်းဟာကိုလူတဲ့အခါတင်းမပြိုင်ပါနဲ့တင်းမတိုက်ပါနဲ့စစ်မှုဟာငါအတာမဟုတ်စစ်မှုဟာထာဝရဘုရားရဲ့အတာထာဝရဘုရားငါဘက်မှာရှိအဘယ်သူကငါကြောက်ရအောင်လဲဒါဝိကဆာလန29မှာပြောသူလို့ပဲထာဝရဘုရားဒီငါ့အလင်းငါ့ကိုကယ်တင်တော်မူသောအရှင်ဖြစ်တယ်ငါဒီအဘယ်သူကိုကြောက်လန့်ရအန်တည်းဘာမှကြောက်စရာမလိုဘာမှစိုးရိမ်စရာမလိုဘာလို့လဲဘုရားငါ့အလင်းဖြစ်တယ်အခုဣဇက်သိတယ်ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာငါ့မှာရှိတယ်ဒီပြည်မှာငါနေလို့ကောင်းကြီးရမှုတကယ်တော့ဒီပြည်မှာထာဝရဘုရားနေခိုင်းလို့ကောင်းကြီးရတာဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင်ရဲ့မထားတော့ဘဲနဲ့ဖယ်ခိုင်းမှတော့ငါနေစရာမလိုဘူးဖရာသခင်အခွင့်မရှိရင်ဘယ်သူမှငါ့ကိုမောင်းထုတ်လို့မရဘူး။ဖရာအခွင့်မရှိရင်ငါ့ကိုဘယ်သူမှဖယ်ခိုင်းလို့မရဘူး။အခုဖရာသခင်ငါနဲ့အတူရှိတယ်။ဒီဘရင်ကငါ့ကိုဒီတိုင်းပြည်ကနေမောင်းထုတ်ပင်မဲ့ငါဆုံးရှုံးနေသူမဟုတ်ဘူး။ဒါကြောင့်တင်းကျွန်တော်ပြောပြမယ်။တင်းကိုဘယ်သူတွေမောင်းထုတ်လဲ။တင်းကိုဘယ်သူတွေကဖယ်ရှားနေလဲ။တင်းကိုဘယ်သူတွေကစွန့်ပစ်ထားလဲ။ No ဖရာသခင်ငါနဲ့အတူရှိရင်ရောက်တဲ့နေရာမှာကောင်းကြီးဖြစ်မယ်။တောမှာနေနေမြို့မှာနေနေကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖြစ်လိမ့်မယ်။အခုဒီမှာဘာဖြစ်တော့လဲ။ဣဇက်ကိုမောင်းထုတ်တဲ့အခါဘာဖြစ်တော့လဲဆိုလို့ရှိရင်ဣဇက်ကကောင်းကြီးရတယ်ဣဇက်ကကောင်းကြီးရတယ်အခန်းငယ်ဘလောက်ကိုကျွန်တော်ဖတ်စီခြင်းလဲဆိုတော့အခန်းငယ်20ကိုဖတ်စီခြင်းလဲအခန်းငယ်20ဂေဒာအမျိုးသားနွားចောင်းသားတို့ကလည်းဤရေဒီငါတို့ရေဖြစ်ဤဣဇက်ဤနွားចောင်းသားတို့နဲ့လူရက်ပြောဆိုကြဤထို့သောအချင်းချင်းလူရက်တော့ကြောင့်ထိုရေတွင်ကိုအေးသက်အပြည့်ဖြစ်မဲ့လေဤတဲ့ဣဇက်ရဲ့နွားចောင်းသားနဲ့ဂေဒာမျိုးမှာရှိတဲ့လူတွေရဲ့နွားចောင်းသားနဲ့ဘာဖြစ်ကြတယ်ရံဖြစ်ပြီအာဗြဟံလက်ထက်တုန်းကလည်းအာဗြဟံရဲ့နွားចောင်းသားနဲ့လောတရဲ့နွားចောင်းသားတွေကောင်းကြီးလဲရအောင်ရံဖြစ်ကြအောင်ဒါပေမဲ့အာဗြဟံကအချိန်ကုန်မခံဘူးလူတွေရဲ့တိုက်ခိုက်မှုတွေပြိုင်ဆိုင်မှုတွေကြားထဲမှာအာဗြဟံအချိန်ကုန်မခံဘူးအာဗြဟံဘာလုပ်လိုက်လဲနေပလိုက်ကွာလိုချင်ယူပလိုက်မင်းဒီမှာယူမယ်ဆိုငါတခြားနေရာသွားမယ်ဘာဖြစ်လို့လဲငါတခြားနေရာရောက်ပြီမယ်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဒီမှာမကြံခဲ့ဘူးကောင်းကြီးမင်္ဂလာငါလည်းပါသွားမှာဆိုကောင်းကြီးကမြေကြီးမှာရှိတာမဟုတ်ကောင်းကြီးကဖျားလူမှာရှိတာကောင်းကြီးကတင့်မှာရှိတာတင့်ဒီဆိုင်ကနေတခြားဆိုင်ပြောင်းလို့တင့်ကောင်းကြီးဆုံးရှုံးတာမဟုတ်ဒီနေရာကဆုံးရှုံးသွားလို့တခြားနေရာရောက်လို့တင့်ဘဝကြီးဆုံးရှုံးသွားမှာမဟုတ်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကအလုံးမှာတည်တာမဟုတ်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတင့်မှာတည်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ရောက်တဲ့နေရာမှာ
ตัวมาหนีดิมีมาหนีดิกองจีมิงลาขันซาเมเฟบรัวรีล่ามาเป็นหนีดิมัชล่ามาเป็นหนีดิเอพริลล่ามาเป็นหนีดิเบล่ากูเป็นกูเปียงตัวกูเปียงตัวกองจีมิงลาลูมาชีเดตัวเอพริลล่าหากองจียามเอล่าเมล่าหากองจียามเอล่าจุนล่าหากองจียามเอล่าจุลัยล่าหากองจียามเอล่าออกัสล่าฮาเลกองจียามเอล่าถ้าจังดีจุนลัยล่าน้องอับป้าฮะเต็นตัวกองจีขันซาเมอับป้าลุเต็นตุยขอบะฮับเลยสิโรกองจีมิงลาฮะเยี่ยมมาชีดามูลูมาชีดา อันนี้อีสระทั้งหมดเลยยืดเว้นลาลู่เลยแต่ตัวตู้เลยยืดเว้นยืดทั้งหมดเลยอันนี้อีสระยืดเว้นลาลู่เลยอีสระก็ลาลู่เลยอยู่เช่นอยู่ไปเลยงานนับจะเว้นตัวตู้ไหมไม่นับจะเว้นตู้หรอเลยยืดทั้งหมดเลยไอ้เราเลยลาลู่เบี้ยงก็อะไรงานเราเลยยืดเว้นเลยลาลู่เลยอีสระก็ไปเลยน้าส่งลู่เลยดูไปหมดตัวเลยอีสระก็กองจีมิงลาเปิดออกมาอีสระก็กองจีเปิดออกมาหมดตัวอีสระก็กองจีเปิดเลยพี่ก็อีสระก็เปิดออกมากองจีเปิดออกมาหมดตัวเลยสุรามิชิว อีสระก็ยืดเว้นกูตู้เลยลู่เลยดูดีกับเบ้หมดตัวเลยน้าส่งบาปยันพี่ว่าเลยส์ตั้งดีเหี้ยเป็นคนอะไรกับบาปยันพี่ว่าเลยส์อีสระเด้เมียพี่อาลูกเชิดเด้เมียกองจีมิงลาชีเลตุเชิดเด้ถ้าจะงารูปียานี่มาชดว่าวันเนี่ยงารูเมียเนี่ยปูบ้าไม่ยาสิเต็งกูมองชมเด็ดดูดีเต็งกูเตี้ยปูบ้าเนี่ยกาลายาวลาลีเม่เต็งกูลูมีชีเลตุเชิดเด้เต็งกูลูอัดเด็กกาลายาวลาลีเม่บาเจ้าเนี่ยส์ร้อ เต็มมากองจีมิงลาชิโลท่าเจ้าเพราะว่ามาพาวมีอะไรมาเลยเพราะว่าพาวไปชุดเด็กทำเลยอาพี่เอาไปชุดเด็กทำเลยพยายามเสียงเอากองจีไปเองเอรีกองจีอ่ะมันนิฟัสไปเลยไหมบ้ามันนิฟัสมาพี่ดีละแต่พยายามเนี่ยก่อนเนี่ยชินพี่เด็กมันกันกันเชื่อตัวลาดีอัตตาไม่ใช่ดีลูกบ้าตัวจีบ้าอาจารย์ดูดีงานไหนดีทูดูดีมีอะไรสวาดอ่ะตีกูตีเลยไหมตัวจีบ้า สั่งจีบ้าโน้กบ้าเราโยงจีบ้าเชื่อแล้วนั่งจีบ้าพยายามมันจีบ้าพยายามกู้ซาจีบ้าพยายามนี่แล้วได้แต่เชื่อจีบ้าจีจีไล่เต็มเย่เบลซินดีกองจีมิงลาลี manifest ไปแล้วเลยไหมฮาเลลูยาI can see the manifestation of your blessing เต็มเย่กองจีมิงลาลี manifest ไปแล้วจีโน่ยินดียาบีวินยินวินยินโลกาอิมฮาเลลูยาอันนี้อับราฮัมเลทมาเลยจีจีโลต้าลูเดจูบไลกว่าจูบไลจูบไล ท่านเนี่ยพี่อาบาซาบอกเลยอับราฮัมเนี่ยเต็มชีเลยเจ้ากันเนี่ยเชื่อเนาเกตตองเย่เมียวเย่เจ้าลิมยานากุมมีอะไรจีจีบาร์เลยเต็มยินดีแล้วงาเต็มอภัยไปไหมเลยเต็มเอรีมยินเนี่ยนี่อะไรอยู่ชักตัวจีจันบาร์เลยเต็มชักตัวแล้วเต็มงาเกาจีไปไหมเลยแล้วเจ้าพยายามเชิงกาเอรีลูกเกาจีไปเจเนพยายามจะเข็มเพชรเลยฮาเลลูยาแล้วเจ้าเจ้าอาลูกเปียบเจเนเอเยจีร่าเชื่อไปตัวตัวเนาไปตัวตัวเมียวไปตัวตัว เนี่ยเนี่ยไม่ใช่บุกูเนี่ยไม่ใช่เนี่ยพี่จีเอาเด็กเนี่ยโตงาคงจีสีโตดูพี่เด็กพี่จีเอาเด็กเนี่ยโตงาคงจีสีโตดูพี่เด็กงาคงจีสีโตดูพี่เด็กงาคงจีสีโตดูพี่เด็กเต็มเป็นเนี่ยเว้ยตัวตัวคงจีมิงลาเทียนชาลีมิถ้าเจ้าเอริคงจีปีเดียพยานในรถสะดวกมาพิจารณาเอริคงจีมิงลาซีซีมูกูซีตาพิเศษเลยอายาลีกูรอเพราะว่ามาคุยมาปีบ้านเลยเอริคงจีมิงลาฮะ ยี่ดคงรู้เว้ยเชิงหงเนี่ยเชิงหงเนี่ยจีมาเนี่ยเชิงหงจีเนี่ยมีจีดคงรู้เว้ยซีซันบาสิซีซันบาสิพยายามที่จะงาเกาจีมิงละฮะชิคาตาอีจูดว่าตัวเบลแต่ละฮอซีซันตัวละเบลเต็มพวามาจงยาบาสิอันนั้นซีซันจีดีจังตัววามยาบยาบาสิถ้าเจ้าเกาจีมิงละเทิงเต็งบ้าเทิงเต็งบ้าอ่ะยี่จีซงป่วยงาโรปาเลยพยายามที่จะเข้างานหน้าทำเอง พยายามที่จะเข้างานหน้าทำไหมพยายามที่จะซีเย็นทงเพื่อจอมุจเจนิลันนี่เนี่ยงานตัวไหมถ้าเจ้าที่สาวกูเต็มมาพัลลุไม่ยาวที่สาวกูเต็มมาพัลลุไม่ยาวตัวที่สาวที่นี่แลนด์ได้เต็มอัตตาไม่เชื่อโลกว่าไม่ยาวปลายจีบสุดดาวมาเข้ามาเลยปลายจีบสยามเลือดเต็มพี่บ่าวปลายจีบสยามหุ่นฟงเนี่ยสุดดาวพี่บ่าวโน้อัลลอฮ์เนี่ยโลกว่าไม่ลงแล้วผู้พยายามนิลันโดตายกูรอนิลันโดกูเต็มอยู่มีบีถ้าเจ้าทาวิกาพี่เลยเจ้าว่ากูรอนิลันกูรอนิบย
ဖြစ်တယ်အိဇက်လက်ထက်မှာလည်းဖြစ်တယ်ယာကုပ်လက်ထက်မှာလည်းဖြစ်တယ်ဒီရှေးကဂျန်နရေရှင်တွေဖြစ်ရင်အာဗြဟံအိဇက်ယာကုပ်ရဲ့ဂျန်နရေရှင်ဖြစ်တဲ့သင်တဲ့ကျွန်တော်ယေရှုခရစ်တော်နဲ့ဆက်ဆံရင်အာဗြဟံဤအမျိုးအနွယ်ပင်ဖြစ်၍ဂတိတော်အတိုင်းဒါ promise ဖခင်ရဲ့ဂတိတော်ဖြစ်တယ်အမွေခံရမှာတည်ကြတယ်တဲ့
Halo Abraham tadi ya kongji kanzai bahalu cenoru ha bahalu ma kanzai jadi rale. Cenoru ha pian nunggu padoa tontene nilang guru pian lelahu luba le pian leci ba pian leci ba. An obwe jauhsia kau lau de pian ye tinshajin namaila kanaligu miela alime. Amin, amin, hallelujah. Rakabaka sandaraba kita laba kurabaka shika lama kasandalabaya. Likondorobo sheke di andalama kusandalabaya. Abraham pia pia le. Then shide ya gani, miyo jiji ba. Chano jide yari, mambu lure. Chano miene yari, mambu lure. Chano tuikone yari, mambu lure. Dile ten painsaine yari ya, ten miene yari be. Ten miene yari, tuwa pe ten chile lana. Dine pia ga tengo tabi kaune yari u miezi jene. Tapi kau ni yari kau mienji saja ni. Tuh dah tu ni baru memienyal eh. Lama lu cello, lama lu cello. Tuh dah hal ini kau lama lu cello. Aku tengah tuh hari lalu ni yari. Tuh hari tengah songsong ni yari. Lu cabulai, lu cabulai. Song beri si. Aje je lah. Piangan ni aduh si deh. Satuam. Piangan ni aduh si deh. Naya ati kau satuam. Piangan ni aduh si deh. Naya ati kau cilen selan om eh. Abraham ye tadi ya dah be. Hey, lada awen ha songsong wa, kongji mungkin lah we songsong wa, tapi kongji pi le piang, ham songsong deh. Yang an, ni ya tiku jauh ni le, piang apa jauh le, asih nak tau jauh, si, ten ni le piang ha apa yang pi me, apa yang balu le, eri jauh deh ni ham, teu sapu balai, ha di masa mana u, ha di ku jauh ni dah, teu sapu jauh ni ham, ha di ku jauh ni dah, piang ting aw sapi mienzi je ne hariu cibu, acu ni ali, ten ni ari ham we, ten telung omje cahbu senzale, ten telung eri ni ham we ti me. Ini yang mahu betul cuma, ini yang mahu ngah tinjauin siapa? No, piaga, ini lo tinjau jauh pula korhamu. Tapi ni yang mahu tinjau jauh ni le, so mungkin objek aja ni. Piaga, di tak kau ni ni tinjau sepuh je ni. Ini yang mahu tinjauin masau ni, ini yang mahu tinjau masau ni, ini yang mahu bawa sumpah pun masau ni. Tapi kau ni jadi gua mewah cici ba, piaga kau cipili me. Jauh Abraham betul ni kui kuat le, Lorda ni kui kuat le jadi, Lorda ni Abraham keng kuat le ni ka sabi piaga sabi le. Abraham mesti dia jaga ni sahaja lo ya. Cuma tu dia pihak di China di Kuala le. Di Malaysia ni ngan mah, tengah tengah ni ngan mah tengok pihak di China di Kuala lah. Di tengah ni ada mah be, bawa asong tak pun mahupa. Di sana kau ni ada rumah sih jenuh di ni aku Kuala lah. Pihak China di sini lah. Nasi wayi tu mati awak pihak le, lengan sih dia awak. Ah, posisi kerja itu belai deh. Ngah tengah jenis ini kau tu boleh jauh biro. Tuh tengah jenis ngah pungut lang lang tan ini kau sih lau tu mienbi. Tu leh kerja lu jenis itu belai deh. Tapi tu belai kau cuy ni tu belai. Posisi kau, nanti tu papi oleh solusi. Ay posisi kau boh matu thay ne kau le. Jono jangan so jono tengah jenis ini pungut lang lang tan ini kau jono sih ini le. Tapi ni ye cokan ni pe baby ye tua cokan sih bau deh. Ame aku jono sih le kau boh matu jono jauh deh kau. Cenoi adui korea, di tak kau ni hariu mien dah lah. Nah di tak kau ni buah, jauh melu mien lah deh. Dah jauh, alam cenoi pio pio aje. Acho doh tu dia. Di ni di tak kau ni buah, macam jauh dia. Kau ni atai way ni mah meni dulu. Kau ni kabo mah tiada macam thay dulu. Kau ni tengah je ni jahre mah tiada meni dulu. Kau zon ni gua tengok tuis dia. Kau zon ni gua mien dia. Kau zon ni gua mianin dia. Payah, nunggu pada jahre atai way ni mah tiada macam dulu. Rau jayang, dan dita pobiro nyelah balik me. Hallelujah, hallelujah. Dan jauh Abraham pia, loda ni kuabi, tercaniya kuatwara. Alagamu bau, dita kau ni yaru pia jenlo ba. Abraham balu le, July, Iza balu le, July. Ngasong song dua lah, mau bu, DJ tu la, ha, DJ laukar, nampak ni amat dulu jam, apa balu le? Ngakongji si lo tu pide, penya yau yau, kongji menggalari manifest pide, penya yau yau, kongji menggalari. Tensha potong la lima, amin. Prophet pula, benih ayau ayau, ben lagu ben kuda kuda. Natau ni nasiari, natau nasate ben kubiang kubiang, ben niku ben kubiang kubiang. Kau ni mengelari tensha lima. Ajau, siungke la, cengko makan ni. Cuda tu dia tengok naik je lima, cuda tu dia tengok sahul luju lima, cuda tu dia mati ya naik je lima, mati ya naik je bi, mati ya tengok tak kay lima. No problem. Jatuh nama sih bu, jatuh nama sih bu. Acheng agung makan tenye duri ne acheng agung makan mana? Kau ye kau ari gu, ye macam ni duri ne apiom makan mana? Abraham lota kisah ne, lota ye nuacang dahari kisah ne. Hukang ni sunya sunya, panjang panjang lom ni de, puasi puasi lom ni de. Alang nanti de duri jare mah? Abraham acheng agung makan, tu kau ari ulai, alang ni ne jam sibuk acheng agung makan. Abraham balu ulai solo, loje lah, jua lai. Nampak ni apa mah? Jiji de piang ane tuh si. Xiaomi, tapi macam di ni ama di lo kongji ya le, di piasi lo. Nampak ni apa ini? Piang pi lau, mending pari songke bilah.
Tercaya syungai di hari orang kau jipir dia. Nampak ni ya tuan le tua tu sih piannya umah be. Amin. Kacau. Tapi syungai bu. Tapi syungai bu. Jiji lah. Tapi piannya, mana ni? Piannya mana tu? Piannya kau jipir umah piannya. Kacau. Kau ye kau hari ku, ajar macam ni tu dia tu. Aku macam mana? Tapi ye kau hari ku, ajar macam ni tu dia tu. Macam piung piannya. Cuba tu dia, ajar macam ni tu dia tu. Ajar macam ni lu dia ne patah pi. Ima arah ini sekarang ni ada. Piatan ada deh, jam set deh. Allah ti tanya kau hari ku, aku macam mana? Tanya wanita macam ni tu, dia lu dia jauh, sungguh macam mana? Iza, si tuan lalu dia jujur jua gua. Menu tuan ngaji ima ngah wanita macam ni, sungguh macam mana? Menu jauh ngaji muda sudah mah wanita macam ni, sungguh macam mana? Acheng kong kami di sekarang ngah time bi, anjing kong ni ne, anjing puan ni bi, aten ni biang ngah melu nampu. Kalau ngah kongji si dia tu, kongji si dia tu betul mah mah fine ayam. Kongji si dia tu lati lah, ane ye jisong me, jauh isa le pi lah. Jago le cuma le lula lula, tu ye ule laban babio le. Hey jago, apa si dia ngah usa, meja aja si dia tu. Kami kata aja ni ya, me bobi lo mui lah. Eh, siapa kau cipta kau cipta le? Laban kau cipta ya? Laban faham le, pian lu le. Eh, mana dia kau? Aja mui le, ngah aja ngah usah. Apa juga mana? Ane siapa kau ke? Apa le? Ya, aku am mui lah. Alamak, apa dia ibe? Cici, ye cila kau cipta sih bo ye cila. Belau lu lu, tema songshong bu. Siapa kau le? Cuma le lu le tu sih le. Aten lai lu, anain cian. Songshong orang lai lu dah ye cila. Ngah pian le, mana tu? Di beringin deh mah, ngah ni tu. Ah, kongji kan tadi dia aduat. Apa rumah mas song song naik. Yang cina ni dini adika pergi jenah message ni. Jom nak kau pergi apa dia jenah. Kebau je. Akan jadi nasi ne caw angin ngapje balik. Tadi nak song je. Pergi apa biro. Dini asabi. Ah, kongji mengelau tesau ne tu belu dom. Ah, luri ne belu dom. Tu mian kongji ya lah. Lain belu cina. Kongji ya ne nilai ne kure kau di leh belu cina. Ah, memang tau me. Kongji mungkin lah kan tak itu tu mana ye, lula jaja le malu, kongji jale. Kongji mungkin lah tanya nama ni, tanya bank kau ni, tanya English sana tu kuat, ni yang mama be, kuat dia jual lah ni. Jiji dah, tanya kongji mana boleh jiji deh, Hallelujah. Jom di jemai kita pergi apa aja ni? Acau muka Abraham di, ngasa kau nak tahu juga, ngasi ye mata do, tanya dia amium yurugu. Sang Shao tadi hu, mana mu ini? Paya tu ya tak izah kau tadi beri. Ngadi Abraham ni apa? Kau mesti beri. Abraham di acau muka le, bahjau le, paya bahjau le. Abraham di ngasah kau natau ye, ngaye siye, tumbu do, binya dogo, binya amyomyo dogo. Sang Shao tadi hu, mana mu binya amyomyo, amyomyo, tamyo namyomu Abraham ye sana, paya ne patalai. Cak, benda mewah piya ngadu, pinya chatin le. Eh pinya alung ngah lain nama, piya ne betul. Hallelujah. Tengok di ni mah, piya dekian pinya ne, piya dekian tashi ye, tu boleh ari ku. Lain naja ne, nalung dah ne, sana si biso ye. Piya sen tengok kongji, tu pi la romai pi bale. Hallelujah. Benda yang di ni mewah le, ngah di ni luri tengah ni ngah jom ciri. Ngah luri tengah ni bilang ngah matau no. Ngah luri ku aku le buang ngah solo romai. Tawra piya tengah ni, ngam cuit tuaja. Tawra piya umiol ni, piya piya mimi kosa ya, cang pisai dua dua. Kongji mingkala ku kan tak dua dua pisai. Kongji mingkala, eri kongji di saat ini manifest piya macam yang, saat ini potong potong tensha ya macam yang, tiada dalam tensha mekala semula dom. Di ni asal ini ngam piya tempian lep, ngam piya tempian lep. Baalai ngam piya tempian lep ni, ngam di ni sejat jani dekala, ngam walau ni malai. Bari song song ni, adik kong piang pergi naik ni. Bari song song ni le, kong piang pergi naik ni piang piye ni. Cenon ni dua dua, sekejap. Hallelujah. Mimi siri ni agan ibu, cahdo batas gane piye ba. Piang sih kuro tempian lah bari. Mimi jare batas gane piye ba. Rama kata raba kasan talabaya, lekong talababa koraba kasikar raba kasan talabaya, lekong darama kasiti diri andalo babo sakan talababaya. Tengah song song dua tu mahu bu, tengah song neng dua tu mahu bu, tengah aku.
Baduria and Nine Jemuri, Baduria Mataya Lujumuri, Tinjan Sang Yale, Payashin Hobe Akuba, Payawa Mimi Kozaya Chamaba, Lure Lure, Lure Tengo, Ting, Kuario, Pyomo Lare Durine Patabi, Kuario, a Pyoma Kambane, Kuario, a Koma Kambane, Hallelujah, Halamakashi, Ting, Wamia Chenigo, Toroja, Social Macambane, Tara Piadi, Komia Domure, Hallelujah, Ramakasa, Kunaro, the Assembly Dojang, Kong Jesu Rogo, Chimwama, Marco Preti, Lekom Baraka Santa Labaya, Yeshunamana Kongji. ဒီနေ့နှုတ်ကပတ်တော်ခံယူကြတဲ့ညီကောင်မောင်တို့မှာအသီးသီးရဲ့ပုံမှာကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုသူတို့ဘောဆေလွတ်ပါတယ်အာဗြဟံလက်ထက်မှာကောင်းကြီးရသူဣဇက်လက်ထက်မှာကောင်းကြီးရသူရာကုပ်လက်ထက်မှာကောင်းကြီးရသူစီးစိမ်အလွန်စီးပွားဥစ္စာတိုးပွားများပြားလေဣဆိုတဲ့ဂတိတော်သည်သူတို့အသက်တာမှာလဲအဲ့ဒီထက်နှစ်ဆထင်ရှားပေါ်ထွန်းပါမြေကြောင်းကောင်းကြီးပေးပါတယ်ဒီနေ့ရစပြီ ဖျားရဲ့စကားကိုအာဗြဟံလိုနားထောင်ပြီးဖျားသခင်ရဲ့စီရင်ထုံးဖွဲ့တော်မူသောပြည့်ညက်အမျိုးမျိုးကိုလိုက်နာလိုက်လျှောက်တော်သူများဖြစ်ဖို့ကောင်းချီးပေးရင်သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဖျားနာမတော်၌ဆုတောင်းဆက်ကပ်လျက်အနံပါလေအဖာအာမင်အာမင်အာမင်ဟာလေလုယာအရောက်တိုင်းပေါ်မှာဖျားရှင်အထူးပဲကောင်းချီးပေးပါစေ